xa wehe u tshama lembe hinkwaro na u hanya ku vava u dlaya u swo covele matandza hi ku u nyimela ku mali leyi u veketelaka para December a munhu wa ku hi kuma 5,000 a cinca kaya rhamba vanhu ni gokisiwa ni mafatu lawa ya swikele midade va lovola nsati u endla program 5,000 u la ku hluya ka ni yindlu 5,000 u ri lo khulumi mina we 5,000 u yi kume lembe wo u la ku phikizanaku na mina swin'wanyana lomu la vulavule vanhu a nga rhanganga mu tibuka mpfula lomu ka makhwapa n'we mutini ya mara n'wahosi swin'wana mo swi lava ku hi khulume n'we we u sungule u chaya hi 2007 2008 na wo ku amukela nkarhi woluya a wu yimbelela hi vanhu a wu ni mali wehe u yo vumbumuku ni mali namuntlha se wu poyela ku hina swisiwana eyi a munhu wa ntima loko a setile